Bébête la chèvre adorait explorer la forêt, grignotant les plantes les plus savoureuses qu'elle pouvait trouver. Elle ne pensait jamais d'où venaient les plantes ou comment elles poussaient, seulement qu'elles étaient délicieuses. La vie était une aventure savoureuse pour Bébête. Chaque jour, Bébête visitait ses endroits préférés, grignotant des baies sucrées et des feuilles juteuses. Elle partait le ventre plein et le cœur joyeux, ne réalisant jamais que ses parcelles préférées se dégarnissaient. La générosité de la forêt semblait infinie à la chèvre insouciante. Un matin ensoleillé, Bébête arriva à son meilleur buisson de baies, mais les branches étaient presque vides. « Oh là là !» cria-t-elle. « Où sont passées toutes les baies ?» Elle se gratta la tête, se demandant ce qu'elle allait manger maintenant. À ce moment-là, professeur Hibou, le vieux hibou sage, se percha sur une branche au-dessus d'elle. « Ouhou, Bébête !» dit-il gentiment. « Il semble que vos plantes préférées ne soient plus si abondantes. » Bébête leva les yeux vers le hibou, ses oreilles tombant d'inquiétude. « Les plantes ont besoin de soins, Bébête, » expliqua professeur Hibou. « Prendre n'est que la moitié de l'histoire. Redonner les aide à grandir plus fortes et plus saines. » Bébête écouta attentivement, les yeux grands ouverts, avec une compréhension nouvelle. « Redonner ?» demanda Bébête. Professeur Hibou acquiesça. « Oui, en plantant des graines, en arrosant les pousses et en prenant soin de la terre, vous aidez les plantes à prospérer, » expliqua-t-il patiemment. Les oreilles de Bébête se dressèrent de curiosité. Un nouveau plan commença à se former dans l'esprit de Bébête. Elle décida qu'elle commencerait son propre jardin, un endroit où elle pourrait redonner aux plantes qu'elle aimait. Elle imaginait des rangées de baies juteuses et de feuilles luxuriantes, le tout grâce à ses propres soins. Le lendemain, Bébête se mit au travail. Elle ramassa soigneusement les graines des baies et des fleurs restantes. Elle ressentit un sentiment d'utilité qu'elle n'avait jamais ressenti auparavant, une joie qui allait au-delà du simple fait de manger. Avec ses petits sabots, Bébête creusa doucement de minuscules trous dans un endroit ensoleillé de la terre. Elle plaça les graines à l'intérieur, les recouvrant de terre douce. Chaque petit trou était rempli d'espoir et d'une promesse de nouvelle vie. Trouver de l'eau était un défi, mais Bébête était déterminée. Elle découvrit une grande feuille qui pouvait contenir de l'eau et elle la transporta prudemment jusqu'à son nouveau jardin, en faisant très attention à ne pas en renverser une goutte. Elle versa doucement l'eau sur les graines, regardant la terre s'assombrir d'humidité. Elle chanta une petite chanson pour encourager les graines à pousser, son cœur rempli d'espoir. C'était un travail difficile, mais cela faisait tellement de bien. Jour après jour, Bébête s'occupa de son jardin. Elle arracha les mauvaises herbes, chassa les insectes affamés et chanta davantage de chansons aux graines en croissance. Elle apprit à être patiente, confiante que ses efforts porteraient leurs fruits. Un matin, Bébête se réveilla avec une vue magnifique. De minuscules pousses vertes se frayaient un chemin à travers le sol. Elle haleta de plaisir, son cœur gonflant de joie. Son travail acharné avait porté ses fruits. Au fil des jours et des semaines, le jardin de Bébête s'épanouit. Des rangées de baies mûrirent et des légumes verts feuillus devinrent luxuriants et abondants. C'était encore plus beau qu'elle ne l'avait imaginé. Bébête réalisa qu'elle avait plus de baies et de légumes verts qu'elle ne pourrait jamais en manger.
Elle pensa à la quantité qu'elle avait l'habitude de prendre sans rien donner en retour, et une nouvelle idée jaillit dans son esprit. Elle décida de partager sa récolte avec ses amis de la forêt. Elle remplit sa sacoche des friandises les plus savoureuses et partit répandre la joie de son jardin. Elle était impatiente de voir leurs visages s'illuminer de bonheur. Elle rendit d'abord visite à Rosie Lapin, qui fut ravie de recevoir un panier de baies juteuses. Les yeux de Rosie s'écarquillèrent de joie, et elle remercia Bébête avec une chaleureuse étreinte. Bébête sentit une chaleur se répandre dans son propre cœur. Ensuite, elle trouva Barnaby Ours qui adorait les légumes verts feuillus. Barnaby donna à Bébête un gros câlin d'ours, sa gratitude débordante. Bébête réalisa que partager ses cadeaux était encore mieux que de les manger elle-même. Alors que Bébête continuait de partager les bienfaits de son jardin, son cœur devint plus grand et plus lumineux. Elle apprit que redonner au monde apportait une joie qui ne pouvait jamais être égalée par le simple fait de prendre. Professeur Hibou observait d'en haut, ses yeux sages pétillants de fierté. Il savait que Bébête avait appris une leçon précieuse, une leçon qui resterait avec elle pour toujours. La forêt était un endroit meilleur grâce au changement de cœur de Bébête. À partir de ce jour, Bébête continua à prendre soin de son jardin, se souvenant toujours de redonner à la terre. Elle comprit que le vrai bonheur venait du partage de ses dons avec les autres, rendant le monde un peu plus lumineux, une plante à la fois. Et ainsi, Bébête la chèvre devint connue dans toute la forêt sous le nom de Bébête la généreuse. Son jardin était un symbole de générosité et de la joie de partager, rappelant à tous que donner apporte un plus grand bonheur que de simplement prendre. La forêt prospéra, non seulement grâce aux plantes, mais aussi grâce à la gentillesse que Bébête répandit. Son jardin reconnaissant devint un lieu d'amitié et de partage, où chacun apprit la joie de redonner. Alors que le soleil se couchait chaque jour, Bébête savait qu'elle avait fait une différence. Son cœur était plein, non seulement de manger, mais de la joie de donner. Et cela, réalisa-t-elle, était la gâterie la plus douce de toutes. Et ainsi, Bébête continua à vivre heureuse, se souvenant toujours de la précieuse leçon qu'elle avait apprise de Professeur Hibou, que donner et partager vos dons apporte une plus grande joie que de simplement prendre. Fin.